akhala mu chifu tapulumuka mwachisomo ndadzuka mwachisomo takhala mwachisomo chili mu chifuniro chache mana mbira Grace Chinga mali ku Grace Chinga tapulumuka mwachisomo se omwewo kudutsa ena omwewo kuchita ngozi bedi lomwero kugona utuka pa bwino bedi lomwero anthu ena adatisiya zonade zimuyamika Mulungu fa cha mphatso ya moyo yomwe amatipatsa ya ulere ni mphatso ya ulere mwambiri kubasika ziko mobasi tiyambepo tabwino ole kulibe zolengeza lero kulibe zolengeza yamba ndiponi pamene ambiri akulira kudandaula kugwira manja nkhosi makamaka chifukwa cha mchitidwe obera na chimanga umene uwachuluka kumangochi amini kusalima makamaka kwabwera nkhani yomvetsa chisoni kuti ena mpaka nafika podulana mmapirikaniro zikhala bwanji apolisi mboma la Salima amanga bambo Wina wa zaka 31 zakubadwa yemwe akumuganizira kuti wadula makutu anzake bambo wa zaka 68 akuti bambo amene akuganiza zaka 68 wa anapita munda mwa kula amene wa zaka 31 kupita kukachola chimanga mmenemo iyeyo atafika ataona kuti amuli munthu khangata ndichola chimanga adauponya mwala ujangati wa Davide anagwesera Goliati udafika ndithu mwa bambo wa zaka 68 yu ndipo anagwa atagwa inaka mundawa adatenga mpeni wakuthwa bwino kucheka makutu onse kudula makutu onse wacho sapwe ngati chilango akuti chokuti akuba chimanga nde bambo wa zaka 68 wapakali pano akulandira thandizo kuchipatala cha Salima uyodula makutu zake ali mmanja mwa polisi mob justice ino mob justice tinanenaponso mbuyomu nkhani ya chimanga yomweyi tinapempha mbali zonse unena kuti mwina pano pa thamwina mwezi chikapireni nkhani imene kuti kuli anthu ena kuba chimanga chawo koma mukagwira pitani nawo ni ku polisi nanenaso kuti mukakhala kuti mwapereka chilango nokha mlandu umakhalano kuti ndi wa inuyo komanso ife amene tikuba chimangafe chonde tisabe tikupangisa anthu akola chimanga chosauma nkomo yes for that akola chimanga chosauma kwa cha zimene zozo njala yavuta kwa wina aliyese koma solution sikuba chimanga cha nzathu chifukwa chokuti nayeso anayikapo ndalama zambiri nakudalira pamene anadichembekezo siyona zakolole chimangacho ndiye tiyeni tonse tilewe kuba chimanga cha nzathu ngati tili ndi njala solution sikuba koma kupempha bwinobwino kupereka kwa munthuyo kapena kumana kwa munthuyo tikagwiranso munthu amene akuba chimanga tisatengera mulo kukhala m'manja mwathu pali zinthu zambiri zomwe zachitika mawikawa makamaka kunkhani yobera na chimanga zilango zomwe anthu apatsana kakuapatsana kakutani inde ndife anthu oti tikukwiya kuti tagwira kuba koma tete tikamperekeni m'manja mwa polisi kutenga lamulo m'manja mwathu umakhala mlandu kwa ife zimasiya kuoneka kuti umafuna kumulanga munthu amatani anakubera then nkhani imwe yachitika ku Salima yomwe yachitika mwezi omwewo ndithu chitike zonse pa 11 March ndipo pachitika nkhani iti pachitika nkhani imene kuti munthu wina wadula makutu abambo wa zaka 64 amambera chimanga munda mwake zinthu zomvetsa chisoni kwambiri ndechonde tisaberane komanso tikagwira munthu akuba chimangacho tipite naye ku polisi njala singatapangitse kuti tikabe koma tiyeni tikapemphera nkhani ya chimanga anthu akulizana kwambiri ndithu asizikukhala bwino sikukhala bwino anthu akolowa chimanga cha juwisi chimanga ndi wachikolowa chana khwime cha juwisi sichingakachitebe bwino loda chisola uchisola bwa chimakhala ndi ching'ono singakhale ndekusaukitsana tokha sibwino chabwino nkhani ina pambabanda masiku pamene akupita tikusendera kuti anthu fe tikavote kuti zikukhala bwanji anthu amene ali nzika za Malawi koma ali maiko akunja adzavota nawo nkhani imamveka mkusowa pano ikuti bwanji anthu amwe ali nzika za Malawi omwe akwatsa zaka 18 zovotera kupita kutsogoloko kuvota nawo kuti kuvotera mutatha zoti komweko kuvotera ali komweko mwina ku Africa kuvotera ali komweko ali ku England kuvotera ali komweko sizingatheke malamulo salola palibe lamulo limenelo chomwe chingachitike ndi chakuti ndekuti akuyenera kubwera kuno ndekuti akuyenera kupanga plan yobwera kawiri akuyenera kupanga plan yobwera chaka chino mu September kuzalembetsa nawo pa nthawi imwe akulembetsa za mavoti chabwino komanso
ndo takweraso kuzabwera chaka chamawa azavote mu September azavote komano kulibe lamulo lomwe linayikidwa kuti amachitira maiko otsogola maiko omwe amakhulupirira bandale faizi ndikukhulupirira bandale ndikukhulupirira bandale kunena kuti dziko lathu lina lililonse komwe kuli nzika yathu ivota si process yophweka zimatenga ndalama zambiri ndekuti bungwe la chisankho likuyenera kuti liike ku South Africa kuja malo angapo ndi anthu kudzera ku embassy yake ya dziko la Malawi kunena kuti kodi anthu akalembetsa kuti anthu akavota kuti nde chimono ndi kusakhulupirana ku maiko omwe ngati ali athu aku Africa ambiriwa ndi chakuti amene akulamulira amaona ngati kuti anthu amene akukhala kunja amadana nawo samakonda ndifada tawa nakasi anthu aja makhatizo omwe anacho kufoti ntchito imasowa zinthu zikusowa akasaka kwinawo ena adathawa zifukwa za ndale ena makhota kudzudzula dziko linali kunja nde amaona ngati kuti mwina mavoti kuchuluka kwa amene aja kuti avote zikhoza kupangitsa kuti iwo ajagwe nawo sa opposition amakhala akukayikira boma kunena kuti mavoti omwe angavota kumene kuja ndoti boma likhoza kubera lili ndi mphamvu zoyikapo zawo pamenepo so kawiri mu Africa muno chimavuta ndichiticho ndi chimene chocho kukayikirana kwa mtundu otero that's why maiko ambiri ku Africa muzaona kuti nzika zawo zomwe zili kumaiko akunja sikumakhala kuti kumene kuja avote chabwino ndekunokonso chimozimozi lamulo limene lolo kulibe silikhopoti namba labwerapo kanga titingapempha aphungu komanso ndoli padzafunika ndalama za nkhaninkhani koma amene ali kunja kwa dziko lino sikuti angatumize voti pa WhatsApp angatumize voti mu njira ine liyonse koma ndikubwera kukwera ndege budget sikuti boma limalipiraso ndegeyo mwina ukhoza maganiza kuti ayi ndekuti mwina padzakhala special ndege azanena kuti ayi tipite amene mupita kwera ndekuti amene apanga mapulani obwera kuzavota akuyenda kubwera kawiri chaka chino mu September pamene akuzayamba zolembetsa kaundula azalembetse nawo chabwino ndekuti chaka chamawa akuyenda kuzatani kuzabwera koma lamulo pakali pano palibe pomwe anthu amene ajanga vote konko dziko lina lililonse zokha zimatheka maiko aku America ku UK wo ati komano ifeyo maiko ambiri dziko lathu ndi maiko ambiri mu Africa muno sizidachitike ndipo mwina zizatenga nthawi kuti zichitike fazi zimabweranso tikukhwima kwa democracy kwanu chuma chanu chikuyenda bwanji komanso kukhulupirirana pandale so kumalawi kuno nkhani kukhulupirirana pandale tili kutali kwambiri tili kutali kukayikirana kwambiri zinthu zambiri zikayikirana zikhozanso kwambiri mpungwe opsa kupezeka zoda wapanga zawo kuti anthu akunja azivota nawo palibe akakhulupirira zake kuti avota ndokhawo amene ali athu kapena munayika bwena amachulutsa manambala ungochulutsa manambala adayeserapo dziko lina lake pesa kuti mavuto omwe anthu kunja akuposa anthu omwe avota mdziko lawolo zikukhala bwanji anthu atuluka ambiri chonchi zikukhala bwanji kunena kuti kunjako kuli population yambiri yoposa dziko pathu kungozisokoneza zinthu yopheka nkhani ndimene chabwino tisunde mabanda mavenda anachita zionesero kamba kakukwera kwa kaunjika ndipo anthu aja timongoona kakhala pasi kutsoka free market kaja pena maderena kamagwisa simazoti alipo ambiri kuchikulu anavumbuluka anthu ndachilonera ngati adausi lamamangira kuti mukana mukuvomereza anthu aja alipo ambiri ndipo sitingalole panali mwana ochepera zaka 18 kuti anasukulu anajoina ndanthu opanga business yakaunjika so business yakaunjika panopa imaoneka kuti inatenga malo pa zifukwa zingapo wani nkhani ndikuti kusowa kwa ntchito anthu poona kuti kodi ntchito zikuvuta ndipanga chani ndikukula ndifoti pamoyo wanga ndizizidali zipeza zina anamba business yakaunjika ena ntchito kutha tizikapanga chani malika ntchito zovuta anapita umene kucha ena anaona business yomanga mapanga ndi imeneji ndeno anthu ambiri ziko muno akupanga business yakaunjika ndenalonso boma limayang'ana kunena kuti kodi kuli anthu ambiri akupanga ndalama daily nkuti nafenso tikeko kenakake kuti tizitolera msonkho chabwino ndezinapezeka kuti mmene amayika ndondomeko amanena za ndondomeko ya chaka chino ya boma mpaka chaka chamawa anakamba nkhani ya misonkho ndipo nkhani ina inali yonjezera msonkho
pa belo lina lilosera kaunjika pa kg amina chimeje chimakama kg ndeno ama charger pa kg poyambirira asanake sonkho amene u pa kg mozi yakaunjika makhala 3230 pa kg chabwino ngati sonkho ndeno anakweza kufika pa 4250 atome tanitsaka unjika ujamakani machaina indamwinyi ndewo ajangani sonkho akwera pofuna kubwezeretsa pamene paja amakweza kaunjika uja tengo zapakusoti anthu awawa amene akugula kulagulitsewa ama business iwo amagula modula akabweraso kuti adzagulitse amene okweza mitengo komanso anthu omwe akugula kaunjika ndi feyo amene kupeza kwathu sukuti ndikoti tikhoza kugulitsa kugula uje dress moza 50000 ngo ipezeso mmabero kuja timathawira kuja de anthu aja makhoti mukugulitsa jandrama alibe tikuneneleraso iye uja kuyenera kuti ajotsere koma katundu akokhala naye sizitheka kuti kanuna kukhala akupeza kuti akuduka palibe chomwe chikutani chikuchitika chifukwa anthu ogula nawonso ndrama alibe tinenda chilunga pomwe timavala ife kaunjika sukuti ife tingakwanise kugula zinthu zodula timapita omwe kuja kufa ndikupeza kuti kwezeraso ndi ujogula belo modula kuti abwera apapa ife tinenerereso simagwira nde anakonza zonetsero lilongwe blantaya blantaya zinakanika makambirana matapita lero koma 340 kunabwera nkhani ina ndondo zalephereka zonse sono kulilongweko nde anaenda kuchoka kumene kwa apanga malonda awo kupita kuma office ayi mwala anaenda mwabata ndi mtendereta yamike kwambiri kukapereka kalata yawo ya madandaulo komano kumeneko atakumanda kulakula mwala anauza kuti nkhani meneyo sakwezaso msonkho umenewo ndithu wabwerera pompanja pa 3230 pa kg ngakhale ndiyokwerabe ndiyokwerabe ndithu kwa iwo amadandaula kuti kodi zimenezi ndeti katani chifukwa muona anthu amene ajenda kuti business awo anakaduka bwezi aliotana agule aganyamule alipobe ambirimbiri ndoti aduka asiya business icho nde pena pake osamaputa dala mavenda alipo mulu ndikhupa kuti mwaula imene jadililongwe mbali mozi yalilongwe alipo gulu amene ajandokhandukamba amene mmaonaja mulu oseuja gulu oselija amene ajawanda sovala ahadoya sanalowerere achipisi sanalowerere ogulisa majumbu sanalowerere komano tikhulupirira kuti ganizo limene lili ndofunika kuti athandize anthuwo kuti tonse tithandizike fasi okhaja ife timadalira anthu amene aja ife kuti tivale pano timadalira anthu amene ajawa nde nkhani ya misonkho itenti tisamapwetekane tikudziwa kuti dziko lathuli likufuna kudalira inde misonkho kuti zinthu ziyende komanso misonkho ikakweraso timakhala tikwapwetekaso kwapwetekaso anthu enaso pajama ndoti anakakhala pasi fambiri anakhala kale pasi mabvero akudula kale panopa ndeno tingoyamika kuti ganizo limeneli alibweza yes ndi ufulu wawo mavenda sutandalagwitsa mwazafrika mabata ndi mtendere kunena madandaulo athu kuti ayi dziko li ndilatonse mendikakale kuti Malawi okomera tonse ndameneyu nde ndikhubuta tonse maona mavenda ajamana achulukira chibwana osazachitaso langizo lapadera osaza nde blanta ina katuluka zomba ina katuluka mangochi ina katuluka mulanje sanji fati bumanelo setu kulikose kulikangunjika inde ndera lina lilose banoba kulija kaunjika yamafika nde osadzaputaso osadzaputaso madala osazaputa soba kunalibe zote anaitanidwa pakati hapo kukwina kwake anakaenda ngakhala naitana kukacheza nawo koma anatulukade ifanye kuti abona zatsogolola zama meetings aziponyera uko kaye ndithu ndefunika kusamala nawo kuchenjera nawo kwa basi tilangizo lapadera nde wonzeruso manifesto yake imene anatokera mavenda mujaona kuti manifesto yake kuti ndapake convince so kukaunjika kupang'ono ndipange motani chabwino ndinene kuti ndizasisa manifesto yathu ndinene kuti sonkho wakaunjika pakeji uzakha 500 kwacha ndiauze choncho pani mulutu nde mulose ujano uze 500 kwacha pa manifesto yako inde
mapoti apezekeratu chawino tikapumulire kaye umundi mmene tikuchitira program ya lero ya gwedegwede kuzukulapo nkhani zina zimene zikuchitika kunjaku kuti timve kuti zochitika mu program imeneyi. Bambo Banda takulandira mchigawo chachiwiri. Tiyambe Alesta Maganga apempha kuti atuluke pa belo. Lawyer wawo wa Alesta Maganga umwe akuaganizira kuti kukhuzidwa ndi firearm witika mkuburi nkhani imeneyi anthu akuitsata. Yes, akuidziwa amene ikukhalira padakali pano ili ku court. Chabwino. Ndipo Alesta Maganga atha masiku 152 akuwasunga kumaula. Ndipo lawyer wawo adapempha kunena kuti poti munthu atha masiku 152 sichopsezo mwina kwamboni komano patse belo yawo koma koti lanena kuti liperekabe chigamulo chake kutsogoloko pa nkhani ya belo imeneyi. Padakali pano boma labweretsa mboni 9 zomwe zaperekera umboni wawo kuti kodi poganizira kuti wakhuzidwa bwanji ndi mlandu pamabwera apolisi pamabwera madokotala pamabwera anthu osiyanasiyana kuzaperekera umboni wawo paja limanena kuti apolisi akhala kuti akumangani mapita ku koti apolisi aja amawerenga koti limawerenga milandu yomwe apolisi alemba kuti akuganizirani kani mbali ya boma ndeno amakufunsa ndikuti mukuvomera mlandu kapena mukukana mukanena kuti mukukana mbali ya boma imayamba kubweretsa umboni then stage yomwe yachitika patipo koma mbonizo sanamalize zatsalabe zingapo zomwe boma likhalero kutani ndikubweretsa ndikukupatsani update kaye kuti padakali pano chochitika ndikano kuti ngakhale mboni 9 zaperekera amene akwayimira mlandu amene wa Alesta Maganga apempha kuti mwina koti litapatsa belo ndipo anena kuti koti liganizira za nkhani imeneyi likapereka maganizo ake akutsogolo ku date sanalene padakali pano nkhaniyo ndi mmene ikukhalira. Chabwino tili nkhani zokhuza makoti malamulo choncho koti la malamulo lati lipereka chigamulo chake pa nkhani ya Kalimu Batatawala ndi anzaufulu mtsogolomo. Chaka cha 2022 mu December bungwe la SCB lolimbana ndi kuthana ndi katangale dziko muno lilamanga Kalimu Batatawala Elvis Todi Fletcher Nyirenda ndi Alimba Jawinga powaganizira milandu ina ndithu ndiyeno anthuwa anapita ku Constitutional Court yomwe ili kuzomba yomwe ikukumana kuzomba kukanena kuti litanthauzire pa milandu yomwe SCB idapatsa pa milandu yomwe akuganizirayo akuti SCB idagwiritsa ntchito lamulo la Financial Crime Act la 2017 pamene mula milandu yomwe SCB idamangira anthuwa akunena kuti anthuwa akuganiza kuti adapalamula milanduyo mchaka cha 2009 ndiyeno ngati adapalamula milandu ya chaka cha 2009 chifukwa chani akuwapatsa milandu ya nkhani ya zomwe adalakwa kudzera ku malamulo omwe adapangidwa 2017 milandu makuganizira SCB pokamanga mu 2022 adati milanduyi mudapalamula 2009 komano milandu makwapatsayo ikuchoka mu Financial Crime Act yomwe idaba 2017 ilikutsogolo zomwe akugazana adapalamula leo adapita ku koti la malamulo kuti likatanthauzire kuti kumene kusikuphwanya ufulu wa malamulo kapena kuphwanya ufulu ukaphwanya malamulo a dziko lino ndiyeno koti lanena kuti pa masiku 21 akubwerawo apereka chigamulo chake pa nkhani imeneyi yokuti kodi SCB idalondola kugwisa Financial Crime Act ya 2017 powapatsa milandu yomwe akuganizira anthu amene wawa kapena idalakwitsa the ICB kumeneko adapereka fundo zawo timati ma submission anawonso attorney general office ya attorney general idaperekanso kumeneko fundo zawo ndetimva pa masiku 21 kuti nkhani imeneyi iyenda bwanji chisogolo chake chikhale chotani tuselina. Chabwino timalize ndi nkhani Bambo Banda DPP pamenenso masiku akupita yasintha masiku amene amayembekezera kudzachita convention yawo mphekesera
zikumveka kuti mwina convention ya DPP isuntha kukhala mu September kuchoka mu July mwina in strategy yawo mwina ifuna kuti aone kuti MCP apanga convention yawo munali zotani nawo sabwini strategy kuma convention ya jasuda machitika makaso mukusuzumira kwanza kuti strategy yake kuti chani ndale sitimangopanga timasuzumira nzatu awatopyeza patipo ndale sitimangopanga timasuzumira nzatu kuti zotani komando zikumveka kuti khozo choka mu July kufika mwezi umene wa September pakali pano amene abwera poyera amene tikudziwira ndi Professor Sabina Mutharika amene adanena amene ambanga msonkhano watu rankhani muja kuti wo ndi 2025 akukayima komano palibe amene wapanga challenge amene maganizo aweti mapalibe amene wabwera ndopanga challenge kuti ine ndikapikisana ndi Professor Sabina Mutharika ku convention sindikudzoti ena ajadali ndi maganizo ena aja kupatula adachotsana komwacha adaliso anthu ena kuti amene abwera kapena achita mantha ndi zomwe zidachitikira na nkhomwaja kuti ifeso tikabwera poyera atitota atinena kuti ni mwano atinena kuti ndi chani ndeno tizimva kuti mwina ichoka mu July kufika mu September chaka chino ndi cha convention nachonso chipani cha Umodzi Party chomwe chinali cha John Chisi omwe anapita ku Malawi Congress nachonso atichiniso nkhano wako chikupitirira People's Party nayonso iliso nkhano wakulu chaka chino UDF nayonso iliso nkhano wakulu chaka chino ndithu ndeni mmene zokhala mnoti kuli ma business amakatalingi ogona alendo kuwotsa kunena kuti akapangira kuti koma sanambe kufotokoza kuti tikapangira kwakuti ndithu yambane kuponya matenda so popasana business sili mukopasana lokhalokhala ku chipani aganizesa anthu ena omwe amatha kupanga business ya katalingi koma sa chipani koma amatha ma t-shirt aku convention koma sa chipani cha inde Bepho limene lupita ku zipani zonse usongoti foti muchipani munomo mulaselira wabanga izaselira akapanga ndero mukatero mukulakwitsa kafunena anthu ena komwe sakhuzidwa ndi ndale koma ala mathu amanga zinthu zabwino agairere konso business nawo saje ko drama za ndale atukukeko nawoso ndithu mahotelo maloji apatseni sizoti lumu imozi chipani nkhala convention lumu imozi muzikagonesa mu anthu folo ndimupangiraji convention chipani chanu ndichosauka lumu imozi munthu mmozi palibe convention yonena ndi mukubuka lodge ndikumanena kuti mmene mugona chipani mmene chosichikuena okhala zikomo ndichosauka ndechikazalo wachizambira tubwa lumu imozi munthu mmozi zizikhala delegate yokufuna kuti agone ndi mbale yache mulumumo komano lumu mmozi munthu mmozi osati chakudya cha munthu mmozi ati ku convention chipani chakhoza convention chabhuka paloji ati follow lumu mmozi chakudya so cha munthu mmozi so follow mujitese chipani atibera kwambiri ndomukupangira mukupangira chipani kukanika kutusa drama ya delegates transport zitende ukanika kupanga bit transport abaseni ma delegates transport osati choka ati ukanyamula mabasi munyamula manji masapota bakati ndosese na basi mosi yese transport yake mwatani kodi pomba udekele strength ya zipani kuti zipani zizindi kuthekera ndalama zawo kapena ndizosauka zipani zinthu izifanira zimachita kuti inyinji ingochivoto yamechi chosaukira ndechikaba mbomba chafuna chibwezeretse yabwezesa vaizizona nalibe akagambire mujeni akagambire mbomba momo madelegates akagone pabwino akadye bwino delegates transport so akasidi nakapangitsa zabwino kumeneko zikakhaleka simungamuphatikize munthu ofuna selina wina ofuna tadala akwere basi mosi ndewe ikakambira momo komanso apake invest kwambiri nkhani ya security nkhani ya security mapokoso sakhala bwino osatenga asekiriza ku chipani chanu zimalakwika chifukwa chokuti asekirita ku chipani anu aja ali munthu amene akumutani akumfuna mukatenga asekirite a neutral aliko kuliko anthu abwera ndi masekirite osiyanasiyana amene osakakhala okondera akanena kuti aselina mulibe ID musalowe inonso oyenerera kuti mutani mulowe democracy tiziyenda mamakono komanso ikhale yabata ndi mtendere isamakhale yokondera nde langizo chabe ndimene lolo makamaka pogonapo ndipakudyapo sadya atu bwino ma delegates ndithu kungozuka opanda breakfast delegate seja wakapanga ziganizo kumene ukampasa drink ina yosekemera ya gasi cholinga ndibovota yakakhala kuti memba mumpwetekali panja
modame kumati Ione ngangane mangwala opera mbevu. Ni buzz. Akupaka so malefeni koloko. Choli. Kadi warai. Akangone kwa bed and breakfast. Azika paka zikanizo zanzelo. Akangone kwa bed and breakfast. Dem kwa paka convention hiyo. Eyo sabanga ndi drama to chepa. Mubange drama wino. Eyo sabanga convention. Kadi jibazi warani kwa. Togoza. Nduguza. Kumweza bazi. Zona. Convention mugangone tatu kalasi. Inuwe musarole. Ndukuzani anthu onde auze maelio chairman malijono chanchani committees there's no way munga mapita convention kukuseni in class opanda chofunda inu kumati mupita convention ndezi yanzezo zezo sarola kupita osadya ndikupita mbaleveni kokoka pasa drink china chake chotsekemera cha class yekhaya tosazivika bwino ndi chipansi akatero mbwereso class Mweso kasi wana timalize pamwepo kwa lero kumaliza motero program ya lero ya Gwede tatokoza kuti munani pamenepo kutsatirazo chitika mprogram imene ife watu nkuzukuta kukambapo kufotokoza merenkhani zikhalira kunjako pa makina maklini chitatanga pa FCC Joel Adams pa Camela Maxwell Frank amamati zikutira nkhani zathu mwa nthawi zonse bambo Steve Kondo Banda ine ndi Selina Dumbula Mukaka pitizani kuonera ma program ino tsatira Gwede